ma parmusik nami. Alana ro ma ale-ale nami na mangkaholongi hami sian Pemuda Batak Bersatu. Asa baen damang, o, jolo baen on, manjou hamuna. Mauliate di hamu amang protokol. Di hita saluhutna sian Pemuda Batak Bersatu Kota Binjai. Ala naung ro gora-gora sian hasuhuton, asa dison ma hita rap. Dohot sian Helpet, na ate, sian Helpet, PBB, Pemuda Batak Bersatu sian Helpet ia. Asa rap ma dison hita amang inang mangadopi hasuhuton, ala naung ro gora-gora sian hasuhuton. Sahali nai digorahon hami sian Pemuda Batak Bersatu Kota Binjai. Dohot Helpet ia. Sarupa ma i, sapangke ma hita. Jadi sian Helpet ia nangkin ate. Oh, iya, iya. Oke. Amang parmusik nami. Alana ro ma sian Pemuda Batak Bersatu laho mangalean angka hata na uli, hata na denggan, hata togar-togar tu hami apala di tingki on. Baen damang panongu-nonguon nai. Jadi di hamu Pemuda Batak Bersatu, mansai las roha nami apala di tingki on. Molo diida hami na piga ari on, dung marujung-ujung inna na tahaholongi apala di tingki on. Sungguh cukup aktif do hamu Pemuda Batak Bersatu. Sude do marpanggulari. Andorang so ro hata sian hami Pemuda Batak Bersatu Kota Binjai, parjolo ma hami marsantabi. Di sadari on, Rabu 27 Januari 2021, tahun na baru dope on, tahun na laos on, tahun 2021 on. Di ombas on, ro do hami sian Pemuda Batak Bersatu Kota Binjai, nang songon i sian Pemuda Batak Bersatu Helvetia. Na marjala ma i tutu, naung dialap Amanta Debata. Sada ina na hinaholongan sian tonga-tonga ni keluargamuna, i ma Ompu Nofrija boru Siahaan. Ompu Nofrija boru Siahaan. Hami sian Pemuda Batak Bersatu Kota Binjai nang songon i sian Helvetia, secara kolektif na menyeluruh, pasahathon turut berdukacita, jala na parsidohot do hami marhabot ni roha. Marpangido hita tu Amanta pardenggan basa i. Di panjouon ni Amanta Debata di ina na tahaholongi on, sai anggiat ma tutu dilehon di ibana dalan na denggan, dalan na tiur, di na laho manopot Tuhanna i. Jala na gabe marjambar ma ibana di harajaon ni Debata. Suang songon i do di hamu keluarga na ditinggalhon ina na tahaholongi on. Memang mansai borat do jala ngorngor di hita na sajolma molo na marsirang, apalagi na disirang ni hamatean. Tarlumobi ma i molo na hinaholongan ni rohanta. Alai pos rohamuna amang inang, ndang pasombuon ni Debata hamu sai tumatangis jala sai terhibur. Molo sai tongtong do dipasahat hamu dirimuna tu Tuhan i. Molo sai tongtong do dipaboa hamu dirimuna tu Tuhan i. Jala tarsingot di hamatean on, ndang sada pe jolma di portibi on boi pasingot. Jala na sajolma do ingkon mate, jala jolma do ingkon marujung ngolu. Jala adong do songon na tarsurat i. Nasa jolma do ingkon mate jala marangke, jala marhite hamatean i do nasa na gabe gol hita pajumpang tu Amanta Pardenggan Basa i. Jala dipahet manis di parngoluon on, amang inang, sude do i sian Amanta Debata. Songon hata tua-tua, rap ni sipolo parhundul sitata, las ni roha do sitaonon, sude do i sian Amanta Debata. Jala marpangido hita tu Tuhan i, di nuaeng na masa di rumah tangga on. Pala molo tapangido tu Tuhan i, di rundut ni rohamuna i, di sungkun ni rohamuna i, di habot ni rohamuna i, marpangido hita tu Amanta Debata. Sai anggiat tibu hamu taribur, tompa hamu tarapul. Songon hata tua-tua, hau ni hurut tua manang kana mardabuldabul. Sai tibu ma di ampuan ni hamu tua, jala sai tibu ma hamu di apul-apul. Asa sai hot ma panutuan marundup bulung-bulungan. Asa hot ma hamu di Tuhan di bagasan dame. Sai tibu hamu tarapul, dipadao na pategean. Jala saloding songon di hamu tarlumobi pinompar ni na jolo di panjou ni Amanta Debata di inang na parholongan. Asa lumobi hamu jadi lam dewasa, lam berpikiran luas mangadopi nuaeng na masa di rumah tanggamuna. Tinggal na bapak taon, di mana na gabe jadi bapak, di mana na gabe jadi ibu. Boi hamu manghibur bapak taon, asa anggiat boi parmulu-mulu angka pinomparna, gabe anak soli bulan na tua-tua hamu, jala dapat pinompar na tua-tua, jala mabiar tu Tuhan. Jala di parroha nami son sian Pemuda Batak Bersatu Kota Binjai nang songon i sian media. Dison di haroro nami ndang terlepas hami sian dongan nami na di keluarga on, sada anggota PBB Pemuda Batak Bersatu, i ma si Surya. I ma si Surya, i ma dongan nami sian PBB. Jadi di ho anggia, secara khusus hami sian PBB pasahathon turut berdukacita nami. Sian dia ma Tuhanta i mandongani ho nang songon i keluarga. Sai diramoti hamu jala di bagas pangaramoti. Jala hami sian Pemuda Batak Bersatu, tanda turut berdukacita nami dison amang inang, adong do saotik diboan hami songon pangurupion nami. Manang sadia pe annon, annon tarbahen hami, asa marroha bona manjalo songon hata tua-tua. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Odi so sadia na boi tarpatupa hami sian Pemuda Batak Bersatu, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Jala hami sian Pemuda Batak Bersatu nang songon i helpedia. Amanta na, inanta na jugul on, dibege hami nangkin sian protokol. Disuathon di marcapada do amang, i do marcapada. Hami sian Pemuda Batak Bersatu Kota Binjai nang songon i sian helpedia, siap mengawal manaruhon inang na taholongi tu inang Bersatu. Mauliate amang, mauliate. Sahat annon tu pangoluan. Pangidoanta, pintanta tu Tuhan i di ulaonta di sadari on, ulaon sari matua. Marpangido do hita tu Tuhan i. Sai anggiat didongani, diiringi, diurupi hita sian pamungkana acaranta on sahat annon tu pangujungna. Jadi di pangujung ni hata nami na jempek on, dipasahat hami songon hata tua-tua. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat be taulahon adat parsarimatuaon inang na taholongi on, sai sahat ma i tu panggabean, sahat tu parhorasan. Mauliate ma di hita, mauliate ma tarlumobi tu Tuhanta, dipasahat hami ma tu hamu hasuhuton. Mauliate ma dipasahat roha nami di hamu dongan nami, i ma Pemuda Batak Bersatu, dongan ni anakkon nami si Surya bara di tingki on. Hatangku pe nangkiningan sian na parjolo, dimulai marujung ngolu inang na taholongi on, Pemuda Batak Bersatu, tongtong sai rap dohot hami dison. Jala marpiga hali mambahen acara hamu, na mambahen hata togar-togar, hata penghiburan tu hami, lumobi ma tu anakkon nami si Surya. Alani di hamuna dongan ni anakkon nami, organisasi Pemuda Batak Bersatu, hamauliateon godang ma na boi tarpasahat hami. Asa anggiat ma tutu tu angka ari na mangihut, organisasi Pemuda Batak Bersatu semakin jaya ke depan. Songon na adong huingot satu pantun, burung jalak, burung perkutut, bersekutu di dalam sangkar. Pemuda Batak sudah bersatu akan terma-